Malawi Today. Thank you very much. Now, allow me to invite the president of UTM, Dr. Dalitso Kabambe, and her honor, Madam Mary Chirima, kuti tsopano apange mwambo opereka manifesto yathu ya UTM ku dziko la Malawi. Manifesto imene imuliso 100 billion district ina iliyonse mdziko muno. Ndalama zimenezo muli ndalama zimene zikulipirira mwana aliyense m'Malawi muno wa munthu osauka amene akulephera kupita ku university, amene akulephera kupita ku secondary school. Mmanenedwa kuti primary ndi aulere, koma Malawi akulipirabe primary. Ku ndalama zimenezi zikapanga kuti no sukulu ya mwana wa mphawi ikhale yotheka chifukwa cha 100 billion imene yayikidwa. Ndipemphe a protocol mutichotsere apa pafuna pachitike mwambo waukulu kwambiri pamalo pano. Monga paulo osawo
imeneyo ndiye UTM imeneyo simaphwekesa iyayi imapanga zinthu zodabwitsa kwambiri. Always creative. Ni mmene tizayendetsereso dziko mmenemo.